Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen Mamre si nikelengi Tuhan, si tergabung i bas GBKP Cengkareng. Sendah RPA kita, si jadi ogenta, Galatia i bas bindu 5 ayat 13 seh ku bas ayat 15. Galatia bindu 5 ayat 13 seh 15, alu tema nggeluh i bas kekelengen. Mari, perpulungen Mamre si tetap tutus erkiniteken man Tuhan, ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, o Tuhan, i bas kekelengenndu si la ersibar, si tetap ipelimikenndu man kami seh ku bas paksa enda, i bas masa-masa wabah virus corona, si tetap denga jadi sada perbeben man kami kerina. Tapi malem ate kami i bas kecibal si bagenda rupana, tetap lit waktu ras kesempaten guna banci jumpa ras Kam er-PA Mamre ngorati katandu. Tuhan, pasu-pasundu kerina mamre-mamre kami si er-PA i bas rumahna sekalak-sekalak nari. Katandu si niorati kami jadi gelemen man kami, man kerina Mamre. Terpuji Kam, Tuhan, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya. Amin. Mamre-mamre kekelengen Tuhan, PA-nta i bas tanggal 7 seh 13 Juni 2020, si jadi ogenta Galatia 5 ayat 13 seh 15. Kuogeken man banta Galatia bindu 5 i bas ayat 13 seh ku bas ayat 15. Bagenda isina. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-jemba kam guna sisampat-sampaten. Sabap kerina undang-undang ipersada i bas sada pedah, e me: Kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, si karaten dingen si atahen kam, metengetlah. Adi la kam metenget, nandangi kernep me persadanndu e. Amin. Mamre kekelengen kami, Shalom. Salam sehat i bas kami nari, salam kehidupan, dan tetap semangat. Temanta sendah nggeluh i bas kekelengen. Kekelengen kami Mamre, tentu i bas piga-piga kali kam erdalan-dalan ku bas sada ingan, ya, sada kuta, pasti i bas ingan e lit ciri khasna. Contohna, adi kam ku Jogja misalna, adi man atendu, biasana idarami kalak pasti adalah gudeg. Jogja nari, gudeg. Adi ku Maluku kam, biasana si idarami e me kap papeda. Ini makanan khasnya ya, ciri khas. Adi ku Jawa Timur, ada soto Lamongan, ada rujak cingur. Adi Betawi, ya, kerak telur, nah ka. Lit ka, ini sedap kali. Semur jengkol. Adi ku Medan kita, ku Padang Bulan, seh ku Berastagi, jangan lupa BPK. Jangan lupa cimpa unung-unung. Jadi, Mamre kekelengen Tuhan, i bas kita menikmati ciri khas sada inganen enda, ya, pasti lit kesan tersendiri i bas kita. Jenari mon-mon, la pe kita seh ku kutana me bage, banlah i bas Jakarta enda, sipan gudeg. Kita seakan-akan sudah sampai di Jogja. Ntah pe la kita seh ku Berastagi, ku Barung Kersap. La kita kerja tahun sange ku Juhar. Adi sipan cimpa unung-unung Jakarta enda, rasanya kita sudah sampai di sana, ya. Itu namanya ciri khas. Genduari, kai nge ciri khas kalak Kristen? Ciri khas Mamre GBKP Cengkareng. Kai ciri khasndu? Adi cidahkenndu ciri khasndu e, maka ieteh kalak kam ise. Bage maksudna. Temanta me sendah e maka nggeluh i bas kekelengen. Ya, kuogeken lebe man banta, Mamre kekelengen Tuhan, e maka i bas kitab Yohanes 13, banci bukandu Pustaka Si Badia, Yohanes 13, i bas ayat 34 seh 35, ya. Yohanes 13 ayat 34 seh 35 nina bagenda, "Kubereken man bandu pedah si mbaru, e me sikeleng-kelengenlah kam. Bagi Aku enggo ngkelengi kam, kam pe min arus sikeleng-kelengen. Adi sikeleng-kelengen kam, kerina kalak meteh maka kam ajar-ajarKu." Kekelengen e ciri khas Mamre, ciri khasta. Adi sikeleng-kelengen kam, maka kalak meteh, orang lain tahu, dunia tahu bahwa Mamre itu adalah murid Tuhan Yesus. Jadi ciri khas kita adalah nggeluh i bas sikeleng-kelengen. Jadi Mamre-mamre kekelengen Tuhan. Em ia si itekanken Rasul Paulus man perpulungen i Galatia. I je isingetken bahwa perpulungen enda enggo ibebasken Dibata. Ya, nendu Galatia bindu 5. Perpulungen enggo ibebasken Dibata. Sudah menjadi manusia yang bebas, manusia yang merdeka oleh Kristus Yesus. Galatia 5 ayat 1. Kita enggo bebas genduari, sebab Kristus enggo bebasken kita. Erkiteken si e, tetaplah bagi kalak bebas, janah olanai kam nggit itindih pasangen bagi budak. Dibebaskan oleh Kristus, dimerdekakan oleh Kristus, dan kemerdekaan yang Kristus berikan itu bukan murahan. Itu bukan gampangan, bukan asal-asalan. Karena kemerdekaan yang Kristus berikan itu berhubungan dengan pengorbanannya. Berhubungan dengan darah yang tercurah di kayu salib. La itaktaki Dibata dosa-dosanta, dosa-dosa Mamre. Keleng ate Dibata e man banta, man Mamre e, erbahanca Ia nggit ngkorbanken bana, ngasamken kesahna, mereken kegeluhenna, gelah kerina Mamre, kerina kita banci nggeluh i bas kebebasen guna nehken keleng ate. Jadi la lit kebiarenta nehken si mehuli e. E nina Paulus. E maka nina i bas ayat 13, si jadi palas pengogenta sendah, "Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas." Jadi Mamre enda enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi perlu jagaindu. Jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen erbahanca kam ikuasai perukuren secara manusia. Jadi kebebasan si kubereken Dibata e adalah kebebasan nehken keleng ate. Nggeluh si sampat-sampaten. Jadi labo kebebasan guna nggeluh rate-ate, labo. Tapi nggeluh kuga mamre-mamre kami banci nggeluh i bas kekelengen guna nampati kalak si deban, em ciri khas Mamre e. Jadi la lit kebiaren nehken keleng ate man kalak si deban. Nina Pustaka Si Badia, keleng ate e njemba-njemba kam, ya. Ini luar biasa. Jadi kita selalu terdorong, kita selalu termotivasi, kita selalu mau mengambil bahagian, ya, untuk menyatakan kasih Kristus yang sudah kita terima itu kepada orang lain. Nce, bagi nina Yohanes bindu 13 ndai, alu bage. Maka semua orang tahu bahwa Mamre-Mamre enda e me kap murid-murid Tuhan Yesus. Mamre kekelengen Tuhan. E maka, i bas Mamre-Mamre kami nggeluhken kegeluhenna i tengah-tengah doni enda, lalap min bages i bas pusuhndu ngatakenca, "Dibata enggo ngkelengi aku. Dibata enggo mereken kesahna man bangku. Dibata enggo mbebasken aku. E maka genduari tugasku, dahinku e me kap ngelakoken kekelengen e man kerina kalak. E me ia jadi biakku, bagi biak Dibata, biak Dibata kekelengen kap. E maka kita kerina si ngaloken kekelengen Dibata, kita pe nggeluh i bas biak si e." Alu bage, pasti Mamre kerina terjaga hubungen sada ras si debanna. Adi bas ayat 15 nina, pasti la lit i je perbahanen-perbahanen bagi rubia. Jelas ayat 15. Adi rubia-rubia nina kai? Si karaten, si atahen. Lanai lit bas kita. Enggo keleng ateta temanta. Mekuah ateta temanta. Mis erburak-burak pusuhta guna nampati ia. La gia melala si banci siban, tapi terdorong i jenda. Sikejapken, ih, kinisuinna e, kinisuinku. Latihna e, latihku. Susahna e, susahku. E maka, i bas kita terus pebagesi kena keleng ate Dibata si lit i bas kita, e maka pusuhta enda pe terdorong, ijemba. Saya harus berbuat sesuatu. Apa itu? Engkelengi ia alu la biar-biaren. Jenari, Mamre-Mamre kami kekelengen Tuhan, perlu ka catatndu. Sebab adi keleng ate e la ilakokenndu, ya nina Pustaka Si Badia, adi keleng ate enda la ilakokenndu, i bas 1 Johanes 4 ayat 8. 1 Johanes 4 ayat 8. Mari siperdiateken kentisik. 1 Johanes 4 ayat 8 nina bagenda, "Kalak si la erkeleng ate labo itandaina Dibata, sabap Dibata kekelengen kap." Adi la silakoken keleng ate e, la sitandai Dibata. Ola kenca nindu, "Aku nai nari enggo Kristen. Aku nai nari enggo pengurus. I bas keluarga kami nari, nini kami, bolang kami, kuta kami nari, kami enggo Kristen. Pokokna kami keturunan Kristen." Tidak cukup. Adi la erkeleng ate kam nandangi kalak si deban, seninandu, turangndu, kerina kalak, maka nina la itandaindu Dibata. Karena orang yang mengenal Allah pasti ada keleng atena man kalak si deban. E maka, Mamre-Mamre kerina, perlu tole ipebagesindu, i bas ukurndu, i bas pusuhndu, "Aku enda enggo ikelengi Dibata. E maka tugasku engkelengi Dibata." Engkelengi Dibata berarti engkelengi kalak si deban. Adi e terjadi, maka kita la bagi rubia-rubia. Tekanenna i jenda. Terlebih bas masa-masa situasi COVID-19 enda me bage, si sangana mewabah denga i tengah-tengah negerinta, ntah gia kentisik nari enggo ka mulai lit konsep baru, new normal life, tapi tetap dengan protokol kesehatan. Ya, i jenda si perlu kal kuga keleng ate e harus tetap jadi atmosfer i bas kegeluhenta sapih-sapih kita. Alu bage maka la lit temanta si bene erkiteken la ia ndatken keleng ate i bas kita. Jadi keleng ate e pasti menyemangati orang. Keleng ate e erbanca kalak kembali hidup kepada apa yang Tuhan ingini. Jadi mari mamre-mamre kami, jadilah pelaku keleng ate. Ciri khasndu e. Asal nggeluh si keleng-kelengen, semua orang tahu bahwa kita adalah anak-anak Tuhan, ajar-ajar Tuhan. Jadi selamat erkeleng ate man kerina kalak, selamat jadi ajar-ajar Tuhan, dan selamat mempertahankan ciri khas. Ya, adi ciri khas ningen e, darami kalak. Engkai maka di ku Medan kita, kalau belum makan BPK, sepertinya belum sampai Medan. Bage kang e. Orang akan selalu mencari e, ndarami keleng ate e i bas kita nari. E maka pasti kari nina kalak, pokokna asal enggo jumpa ras Mamre GBKP Cengkareng, ya keleng ate e langsung. Wah, bage. Langsung menjadi kehidupan daripada mamre-mamre. Jadi kalak pe ndaramisa. Ya Mamre, Dibata masu-masu kam kerina, masu-masu pendahinndu, masu-masu rejekindu, masu-masu keluargandu. Percayalah, situasi oleh karena COVID-19 ini tidak pernah, ya, menurunkan standar keleng ateta man kerina kalak. Dibata masu-masu kita kerina, tetap semangat dan tetap jadi orang-orang yang mengandalkan Tuhan di dalam segala hal. Ope kita ertoto, siendeken lebe, "Kukasihi kau dengan kasih Tuhan." Ras kita ertoto. Kekelengenndu enggo iberekenndu man kami, Tuhan, alu kematenndu i kayu persilang. Enggo ibebaskenndu kami, gelah kami pe banci nehken keleng ate e man jelma si nterem. Gelah ola kami bagi rubia-rubia si karaten dingen si atahen. Tapi adi kekelengen e nggeluh i bas kami, maka sapih-sapih kami manusia lit kedamen, lit kemalemen ate, lit kejuah-juahen. Janah mamre-mamre si er-PA sendah enda berkomitmen guna nehken keleng ate si rehna i bas Dibata nari, em biakna, em ciri khasna, keleng ate e. Bujur Tuhan, terpuji mulia Kam, i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Terpuji Tuhan Yesus, mamre-mamre kerina. Salom.